Zoo siab ntau, hnub no kuv yuav rov qab los tham tau ib zaj dab neeg uas muaj lub npe hais tias tub ruag Eeb Liab tau ntxhais huab tais los yog tub ruag muaj txoj hmoo. Ib tsoom saib los yog ib tsoom mloog, nej sawv daws tau nrog kuv mloog zaj dab neeg uas Eeb Liab tub ruag tau ntxhais huab tais no, nej ho sib cog mloog lub paus kom kawg lub ntsis seb nws ho yuav mus hais xaus ua li cas no na. Eeb Liab nws yog ib tug tib neeg ruam ruam, tsis nyiam zoo tsis da dej tsis ntxuav tes ntxuav taw, tiam sis nws muaj txoj hmoo txog qhov kawg nws tau los ua huab tais vauv los yog los tau kav huab tais lub teb lub chaw. Puag thaum ub ces muaj ib khub niam txiv, nws txawm yug tau peb tug tub, ces niam thiab txiv tuag tag, ob tug tub hlob twb los muaj tub muaj nyab tag. Tus tub ntxawg ntxawg ntawd txawm muab hu ua Eeb Liab no. Ces Eeb Liab no mas nws yog ib tug neeg ruam ruam qauj na, tus niag qaub ncaug nrog zuj zig, tus niag khaub khaub hlab tsis da dej tsw tsw ntxhiab, niag kauv mas khub khub kauv mas niag caj dab mas nti tej niag txheej tawv li cov nyuag nab yuav plhis rawv no na. Ces niam thiab txiv tuag tag, Eeb Liab txawm nrog niam tij thiab tij laug nyob. Eeb Liab twb tiav ib tug txiv neej yawg hluas nraug los nws yeej tsis paub txaj muag li, niag khaub hlab mas niag qau tawm sab nraud, niag noob qes niag qau mas ua tib pawg cua tawg niag txiv taum ntaj los yeej tsis txaj muag rau tej niam tij thiab tij laug li no na. Ces muaj ib hnub niam tij thiab tij laug yuav mus ua teb txawm hais rau Eeb Liab hais tias, Eeb Liab, koj nyob ib ntsis koj mus ua dej lauj. Niam tij thiab tij laug mus ua teb muaj nceb thiaj li de nceb los rau koj zom na, no na. Ces Eeb Liab ces yog niag neeg zom nceb zuj zawm zaum rau saum tej niag qhov txos los yog qab cub qab cais xwb na. Niam tij thiab tij laug txawm mus ua teb tag lawm lauj, ces Eeb Liab nyob yuav tav su, Eeb Liab thiaj li nqa lub niag thoob mus ua dej. Txheej thaum ntawd ces tej hav dej nyob rau puag tim tej ntav toj cov hav mus tws nkaus rau los yog lawv mus khawb rau tej niag hav iav teev ua ib lub pas los yog tuam ciav xyoob xwb. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd lawv txawm khawb tau ib lub pas dej, lawv zej zog niaj hnub mus ev. Thaum ntawd lawv yeej tsis muaj thoob yam, lawv tsuas yog txiav cov raj xyoob tuam tswm loj loj hliav ncauj ua raj mus ev los yog phua ntoo los ua thoob, muab taub tshob coj los qha qhuav qhuav thiab daj daj ua tshob daus dej. Eeb Liab thiaj li tau nqa lub thoob los yog ev lub thoob thiab nqa ib lub tshob ntawd mus txog rau tim hev hav dej, Eeb Liab thiaj li mus daus daus dej uas txog tos. Ua ciav muaj ib tug ntses zoo zoo nkauj uas ntses loj loj no na, cia li tawm plaws hauv lub pas dej ntawd los. Lub pas dej ntawd yeej tsis muaj qhov qhov twg li, tsuas yog lawv khawb teev dej tseg rau zej zog ev xwb, tib si tus ntses ntawd cia xwb tim tawm plaws hauv los na. Eeb Liab cia muab tus ntses ntawd txhom kiag ntes tau puag rau ntawm xub ntiag. Eeb Liab mas zoo siab tshaj plaws, Eeb Liab hais mas zaum no ces yuav nqa los rau niam tij thiab tij laug txhoov hau rau Eeb Liab noj xwb ntag. Eeb Liab tus niag qaub ncaug nrog zuj zig hais lo lus niag qeeb qeeb li ntawd, ua cas tus ntses ntawd cia li txawj tham lus hais tias, Eeb Liab lauj, thov lauj tij laug Eeb Liab lauj, thov koj txhob muab kuv coj mus rau koj niam tij thiab tij laug txhoov hau koj noj, koj xav tau dab tsi los kuv mam pab koj. Eeb Liab tsis kam, Eeb Liab hais tias, yuav noj nqaij ntses xwb, nqaij ntses qab heev, zaum no ces yuav tau noj nqaij ntses xwb, nqa mus rau niam tij thiab tij laug txhoov hau noj xwb ntag no. Ces tus ntses ntawd txawm thov thov Eeb Liab, thov tas los thov dua thiab, Eeb Liab, koj tso kuv ces koj nyiam yam twg kuv yuav pab koj txhua nrho. Eeb Liab hais tias, niag ntses zoo li koj xwb koj yuav pab tau kuv dab tsi? No ces niag ntses txawm hais rau Eeb Liab hais tias, koj tsis ntseeg kuv, koj sim saib kuv pab koj na. No ces tus ntses ntawd txawm hais li no ntag, raws ntses lub siab nyiam, Eeb Liab lub siab xav. Lub niag thoob dej no cia li ya lawm tim tsev soj kom Eb Meb Liab tsis tau ev soj no ces hais tag nrho xwb ces lub niag thoob dej cia li tiv cav ntag no na. Cia li tiv cav no os, koj ntsia dej ntseeg kawm ntag no ces lub niag thoob dej cia ya plaws kiv loj kiv lees tib si mas dej yeej tsis txawm li ntag no na. Ua plua tshauv ya ci nqug ho nplooj lwg mas cav ya ri niab lawv thoob dej qab rau puag tim tsev nkag nplho rau Eb Meb Liab ntawd tsev lawm. Ob, Eb Meb Liab xav xav, Eb Meb Liab thiaj muab tus ntses ntawd tso rau hauv pas dej. Tus ntses ntawd thiaj hais rau Eb Meb Liab hais tias, Eb Meb Liab, wb ua ib sim kwv tij nyob wb sib ntsib ib zaug, koj twb muab kuv tso lawm. Hnub no lawm yav tom ntej yog koj xav tau dab tsi koj hais li pas tas kuv hais ntawd xwb. Tawm Eb Meb Liab lub siab nyiam ntses lub siab xav, koj xav tau yam twg ces koj hais tawm los ces koj yeej tau yam ntawd li nawb. No ces Eb Meb Liab muab tus ntses ntawd tso Eb Meb Liab los mas Eb Meb Liab zoo siab tshaj plaws. Eb Meb Liab dhia npuaj teg ntaug taw uas tus niag khaub hlab nyo qaub ncaug nrog zuj zig niag plab hlaub mas tawg pleb nrees cuag tej yav niag qos. Dhia ib plhaw ib plhaw uas niag noob qes qau mas co nto co nto los rau puag tim tsev no lawm. Eb Meb Liab thiaj los nyob. Hnub tom qab ntawd niam tij thiab tij laug yuav rov qab mus ua teb, txawm hais rau Eb Meb Liab tias, Eb Meb Liab, koj nyob ib ntsis mus txiav taws peb thiaj tau tawm rauv os. Niam tij thiab tij laug mus teb muaj nceb de nceb los koj thiaj tau nceb zom. Niam tij thiab tij laug mus ua teb lawm Eb Meb Liab nyo zom nceb saum qhov txos txaus. Eb Meb Liab thiaj li mam hais tias raws ntses lub siab nyiam Eb Meb Liab lub siab xav os, lub niag qhov txos no cia li thauj Eb Meb Liab mus txiav taws. No ces rab niag taus cia li ya plaws rau saum qhov txos ho Eb Meb Liab lub qhov txos cia li tiv cav nrov ntwg no ces hoj yawg, lub niag qhov txos cia li tu taw ces ya nrov ntwg ntwg no ces thaum Eb Meb Liab ua plua tshauv ya ci nqug nce roob lawm. Mus txog pem roob Eb Meb Liab cia li hais tias raws ntses siab nyiam Eb Meb Liab siab xav rab niag taus cia mus txiav taws. Taus cia li mus txiav taws nri nrawj nrawj ntag no na. Ces thiaj txiav tau taws ces Eb Meb Liab hais li cas los taws cia li los saum qhov txos lauj. Lub sij hawm ntawd ces zej zog thiaj pom Eb Meb Liab caij lub qhov txos ntawd mus txiav taws rau ub rau no. Ces zej zog khav khoob rau tub rog los yog rau huab tais lauj. Ces Eb Meb Liab muaj ib hnub Eb Meb Liab thiaj tuaj mus txiav taws rau pem roob. Cov niag tub rog los yog cov niag tam luaj ntawd cav tuaj nyob tom kev tos Eb Meb Liab ntes Eb Meb Liab. Eb Meb Liab mus txiav tau ib qhov txos taws os, Eb Meb Liab hais tias raws ntses lub siab nyiam Eb Meb Liab lub siab xav nws qhov txos no cia li thauj cov niag taws no mus tsev. No ces lub qhov txos no ntwg los txog ntua nram kev no, cov niag tub ceev xwm los yog cov niag tam luaj ntawd cav nyob ze ze ntawm kev ua ntes Eb Meb Liab os. Nre nre no Eb Meb Liab qhov txos nrov ntwg los plua tshauv ya ci nqug mas tsis hais paug cov niag tam luaj qhov muag tag nrho no na. Cov tam luaj thiaj li ua tawv tawv ces Eb Meb Liab thiaj hais tias raws ntses siab nyiam Eb Meb Liab siab xav lub niag qhov txos cia li nres. No ces lub niag qhov txos tig peb ntxees thiaj nres tau nkaus. Cov niag tam luaj ntawd cav los ua kub ua heev tias yog Eb Meb Liab vwm los yog raug dab los yog ua li cas ho yuav caij lub niag qhov txos ntawd nrov ntuj ntwg rau qhov txhia qhov chaw, ua rau zej zog ceeb tag. Yog muab Eb Meb Liab ntes khi coj mus rau txim los yog txiav caj dab. Ces Eb Meb Liab thiaj npau taws no na. Eb Meb Liab txawm hais tias raws ntses siab nyiam Eb Meb Liab siab xav, cov nyuag cav taws no cia li mus ntaus cov nyuag tub ceev xwm los yog cov nyuag tub rog no soj no ces hawj yawg, cov niag qhov txos thiab, lub niag qhov txos thiab cov niag cav taws ntawd ces rov qua nris rab mus muab cov niag tub ceev xwm ntawd ntaus mas qhov txos no muab tub ceev xwm luam txhua txhia qhov mas yaj phom poob tas, mos txwv poob tas, yaj phom dhia tas, khau tawv hle tas, Chij ntoo saum taub hau dhia kaus mom dhia tas, dhia dhia nplaig loj av tas, ris hle tas, khaub tawv pawv tas li. Es Me Liab los tsev ces lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav lam hais tau phem rau Es Me Liab li na. Ces nyob nyob Es Me Liab thiaj ncig ncig zom zom nceb tus niag tawg peb ntsuav khub khub kauv mas zoo li tus niag nab raj dub nciab, niag ris ntuag tas ntshua ua ceg ntshua ua ntshua niab, niag noob qes noob qaum tawm tas tsis hnav ris sab hauv li. Pawg lug cuaj pawg txiv taum ntaj dai viam rau ub rau no. Ces ncig ncig mus txog rau nram txiv huab tais, txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm zoo zoo nkauj ntawd txawm tawm tuaj ncig Es Me Liab pom. Es Me Liab cia li ho tias raws ntses lub siab nyiam Es Me Liab lub siab xav, txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm cia li nyiam Es Me Liab. No ces txij hnub ntawd ces txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd txawm nyiam Es Me Liab ntag no lauj. Ces niaj hnub thuv kev tuaj nrhiav Es Me Liab ua nkauj ua nraug. Es Me Liab tib tug niag phem phem ntsuj ntsuj kauv mas zoo li tus niag nplog ruam xwb, mas qaub ncaug nrog zuj zig hais lus qeeb qeeb tas zog. Txiv huab tais ntxub ntxub Es Me Liab lawm, tsis nyiam Es Me Liab li ntag lauj. Ces txiv huab tais kav nruj nruj ces tsis pub ntxawm tuaj mus cuag Es Me Liab li no na. Muab kaw kiag rau vaj loog ces tsis pub tuaj li ces ntxawm cia li daj ntseg ces nco nco nplooj siab qaug lais rau Es Me Liab ces noj tsis tau haus tsis tau ces cia li daj ntseg tau peb hlis noj tsis tau haus tsis tau li ntag. Txiv huab tais ua zaj twg los yeej tsis zoo ntxawm lub siab li. Txiv huab tais mus nrhiav tus kws kho mob tuaj ntsuam los tsis muaj mob, nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua los tsis raug tus dab dab tsi li. Ces ntxawm mob mob ntxawm daj ntseg li xwb. Ntxawm niaj hnub hais rau ntxawm niam hais tias, kuv niam, nej tsis mus raws tus Hmoob uas phem phem nraug khaub khaub hlab ntawd tuaj saib kuv ces kuv kawg tuag xwb no ces txiv huab tais ntxub ntxub lauj, ces txiv huab tais tso tub rog tuaj mus ntes Es Me Liab no na. Muab Es Me Liab tua pov tseg los yog ntes kaw kom txhob muaj Es Me Liab lawm. Es txiv huab tais tus ntxhais thiaj ua ib siab no ces txiv huab tais thiaj tso kiag cov tub rog tub ceev xwm ntawd tuaj ntag no na, tuaj muaj peb plaub leeg ntag. Txiv yaj phom daj rhuv hos, cav ua ua khwm os, ntoo chij liab ploog, xwb pwg cav daj rhuv txaij zeem no tuaj ntag. Txiv yaj phom thiab mos txwv daig pawg lug cav ua khwm ntxiag tuaj txog ntua pem Es Me Liab lawm. Thawj npaj ntawd ces Es Me Liab yeej tsis tau ua kub ua heev thiab, tuaj txog tsis ua zoo hais Es Me Liab. Tuaj txog thaum hlo yaj phom twb nkaum Es Me Liab hauv pliaj. Es Me Liab, koj cia li nrog peb mus nram txiv huab tais, txiv huab tais muaj lus yuav ntsib koj lawm no ces Es Me Liab hais tias Es Me Liab tsis mus, Es Me Liab tsis muaj txim tsis muaj txhaum dab tsi, Es Me Liab tsis mus. Yog nej xav kom Es Me Liab mus ces nej yuav tau hais lub paum lub ntsis seb yog dab tsi Es Me Liab thiaj mus. Cov niag tub ceev xwm ntawd cav khoom Es Me Liab no, hais ob peb zaug Es Me Liab npau taws. Es Me Liab thiaj hais tias raws ntses lub siab nyiam Es Me Liab lub siab xav os. Cov niag cav taws no, kuv lub niag qhov txos no na, cia li muab cov nyuag tub ceev xwm los yog cov tub rog no luam soj no ces haj yawg, niag qhov txos ntawd cia li tiv cav no no ces cov niag uas tub ceev xwm los yog tam luaj tsis nco qab ceev faj os, qhov txos muab tam luaj luam txhua, nkag qab txag qab txees mas txhua txhua qhov mas tawm plaws nram zoov mas qab roob qab hav txhua nrho yaj phom poob tas. Uas nws kaus mom chij poob pawg lug hos yaj phom dhia tas, khau tawv dub hle tas, ris tsho ntshua ceg tas, ntog ntog hauv caug hle tawv Hmoob tas, nkag nkag nplaig hlau av, yaim av tas rov los txog. Txiv huab tais, Es Me Liab heev dhau lawm, peb coj tsis tau Es Me Liab. Txiv huab tais chim chim, txiv huab tais tias yog li ntawd tag kis nej mus ib pab kom coob zog soj. Tag kis yog txiv huab tais cov tub rog rov qab npaj ib pab coob tshaj pab ntawd mus lawm thiab. Cav ua ua khw ho rau khau tawv dub tib si ho nqa yaj phom tib si coj saub liab coj chij liab ploog. Cav ncig ncig tuaj txog tom Ej Me Liab lawv tog tsev os twb tsis tau los nkag hauv tsev. Ej Me Liab npau taws, Ej Me Liab pom dheev xwb ces Ej Me Liab cia li hais tias raws kuv siab nyiam ntse siab xav. Lub niag qhov txos no rov mus luam cov nyuag tub rog los yog tub ceev xwm ntawd soj no ces hawj yawg, tub ceev xwm los yog tub rog twb tsis nco qab ceev faj ces Ej Me Liab lub niag qhov txos twb tab muab cov niag tub ceev xwm ntawd mas luam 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 txhua qab roob qab hav mas ceg xyoob ceg ntoo ntshua tas, ntsoog pem ntawm qhov txhia qhov chaw mas yaj phom dhia tas, khau tawv dub pawv tas ntug tas, noob qes los av tas nplaig yaim av tas rov los txog. Txiv huab tais, Ej Me Liab heev dhau lawm peb mus tsis tau ti li os, peb nyuam qhuav mus txog tom lawv ntug tsev xwb ces tos peb pom xwb ces Ej Me Liab lub niag qhov txos twb tuaj muab peb luam ces ua peb ceg ris ntshua tas yaj phom poob tas, kaus mom chij xyov nws dhia nws rau tog twg tas, peb ces nplaig yaim av tas li no, peb plaub teg plaub tawm nkag los txog no xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias yog li no ces tus Ej Me Liab no heev dhau lawm, thiaj li los sab laj hais tias yog li ntawd tag kis peb mus, nej mus nej txhob hnav ris tsho tub ceev xwm lawm, nej ho hnav li niam txiv pej xeem mus. Tag kis txiv huab tais thiaj tso kiag ob tug hnav ris tsho pej xeem, thiaj li maj mam mus txog ntua rau pem Ej Me Liab lawv tsev os, thiaj li mus tawm plaws rau ntawm Ej Me Liab lawv qhov rooj. Ej Me Liab twb xub hu lawv ua ntej lawm hais tias ob tug kwv tij los yog ob tug tij laug neb tuaj los? Wb tuaj. Thiaj los nrog Ej Me Liab zaum, thiaj muab tau ib nyuag pob nceb qhuav rau Ej Me Liab zaum, wb tuaj saib koj tsis muaj dab tsi, wb nqa ib pob nceb tuaj koj. Ej Me Liab txawm hais tias tsis kav liam los mas, neb tseem yuav nqa nceb tuaj kuv zom thiab no ces nrog Ej Me Liab zaum ib nyuag pliag thiaj li hais rau Ej Me Liab hais tias Ej Me Liab, txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm nco nco koj, nws pw tau peb lub hlis no noj tsis tau haus tsis taus li, txiv huab tais hais tias kom koj mus saib nws ib zaug. Txiv huab tais twb zoo siab rau neb sib yuav lawm no ces Ej Me Liab zoo siab hlo ntag no na. Ej Me Liab zoo siab hlo ntag ces Ej Me Liab thiaj hais tias ob tug tij laug, ob tug tij laug neb los saum no, los peb zaum saum no soj yom no ces Ej Me Liab thiaj kom ob tug tij laug ntawd los nrog Ej Me Liab nyob kiag saum lub nyuag qhov txos saud os. Ej Me Liab thiaj hais tias raws Ej Me Liab lub siab nyiam ntse lub siab xav, nws qhov txos no cia thauj lawv mus lawm nram txiv huab tais no ces lub niag qhov txos no ces no ntwg no thauj kiag lawv pab nyuag ntawd mas pluas tshauv ya ci nqug tog xyoob tog ntoo ya ua zaum ua zawm mus nres nkaus rau nram txiv huab tais qab khav. Txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm twb zoo hlo thaum ntawd lawm na, luag nyav sawv tsees tawm thaum ntawd ntag, twb tuaj tom Ej Me Liab lawm. Tuaj txog ntua mas Ej Me Liab tib tug niag ntsuj ntsuj kauv caj dab mas ua plhaws zawv, niag ceg ris ntshua tas, niag qau noob qes tawm sab nraud los yeej tsis txaj muag, niag qaub ncaug nrog zig. Ntxawm mas nyiam tshaj plaws, Ntxawm mas ib sij hnia Ej Me Liab ib teg li ntag. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd mas ua tav muag ntsia xwb ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj tais Ej Me Liab no na. Ces thiaj los sab laj rau tsoom coj noj coj ua los yog cov tub ceev xwm hais tias wb tus me ntxhais nkauj ntxawm rhuav plhu dhau lawm, ces ntshe peb ua dej ua cawv tso, peb tua qaib tua npua tso muab nkawd khi tes ua niam txiv. Peb muab Ej Me Liab txhaum dej txhaum cawv kom qaug qaug cawv, peb muab ntim rau niag thoob los yog lub niag nruas daj no peb muab coj mus pov rau nram hiav txwv rau ntses hiav txwv noj. No ces lawv thiaj li npaj tswv yim zoo zoo ces lawv thiaj li tua qaib tua npua tua nyuj tua twm ua qab qab ces muab Ej Me Liab nkawd khi tes mas Ej Me Liab mas sawv tib tug niag ceg siab ceg qis, niag khaub khaub hlab niag tsis da dej kiag, tib tug niag qias qias neeg qaub ncaug nrog zig di ncauj dai vias. Mas Ntxawm tsav khawm raws Ej Me Liab ib sab tes xwb. Txiv huab tais nkawd mas yeej ntsia tsis taus twb yuav ntuav li xwb. Ces lawv thiaj los muab dej muab cawv rau Ej Me Liab haus. Cov niag tub rog coob coob los haus cawv nrog Ej Me Liab hais tias nrog koj zoo siab tau nrhais nkauj ntxawm. Tus tod los haus ib khob hais tias nrog koj zoo siab koj tau huab tais nrhais nkauj ntxawm. Ces haus haus tas cov niag tub rog ces Ej Me Liab qaug qaug cawv ces tsis hnov li. Lawv muab Ej Me Liab thiab Ntxawm nkawd ntim rau ib lub niag nruas daj loj loj nqa coj mus pov tom hiav txwv. Ej Me Liab os qaug qaug cawv os tau peb hnub peb hmos mam tsim los txog. Ej Me Liab ncab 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 ib ce, qo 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 ib ce sawv los, ua cas Ntxawm zaum ntawm Ej Me Liab ib sab. Ntxawm, cas niam thiab txiv lawv twb muab wb sib yuav wb ho nyob no? Thaum ntawd Ntxawm mam tham qhia rau Ej Me Liab hais tias, Ej Me Liab, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis nyiam koj kiag. Lawv muab koj txhaum txhaum dej txhaum cawv, koj qaug cawv koj tsis hnov, lawv muab wb ntim rau ib lub nruas pov rau dej hiav txwv. Yog no xyov wb nyob qab hiav txwv los qaum hiav txwv, wb nyob nrab dej los yog nyob qab dej qaum dej. Ej Me Liab mam chim, Ej Me Liab mam chim ces npuaj teg ntaug taw hais tias txiv huab tais no saib tsis taus Ej Me Liab tus neeg tseem ceeb uas khub khub kauv ntawd li ntag. Ces Ej Me Liab hais tias kav liam niam thiab txiv lawv ua li ntawd los xij peem. Ej Me Liab thiaj li hais tias raws ntses lub siab nyiam, Ej Me Liab lub siab xav, niag thoob dej los yog lub niag nruas no cia li tawm tim ntug dej. Ces lub niag nruas ntawd cia li muab Ej Me Liab nkawd thauj los rau tim ntug dej no na. Ces nkawd thiaj los nyob tim ntug dej ces Ej Me Liab hais tias raws ntses siab nyiam, Ej Me Liab lub siab xav, cia ua vaj ua tsev zoo zoo rau Ej Me Liab nkawd nyob lauj no ces cia ua tau vaj tau tsev zoo zoo rau Ej Me Liab thiab Ntxawm nkawd nyob mas ncej huab qag nto ntuj plaws no na. Vaj tsev mas zoo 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 ci nplas mas ntsaum tuaj ntsaum npleem ho noog tuaj ya, ya tuaj tsaws los noog poob nthav xwb. Nyob nyob txiv huab tais cov niag tub rog ncig ncig tuaj txog, tuaj pom ua cas leej twg lub tsev ho yuav zoo ua luaj ne, tseem zoo tshaj txiv huab tais lub lawm thiab. Peb twb ib txhiab ib txhis nyob teb chaws no tsis pom ib lub tsev zoo npaum no, cas hnub no ho pom. Ua cas Ntxawm cia li tawm hauv los no na. Ces thaum Ntxawm tawm hauv los ces Ej Me Liab lawv qab ces Ej Me Liab pom lawv ces Ej Me Liab yeej ua tus niag qias qias neeg li ntawd. Ho lub sij hawm thaum Ej Me Liab nrog Ntxawm nyob mas Ej Me Liab yeej ua tus neeg zoo zoo nraug na, mas Ntxawm thiaj nyiam nyiam. Luag tej ntsia ces Ej Me Liab phem phem xwb, qias qias neeg, tab sis Ntxawm ntsia ntsia mas Ej Me Liab zoo zoo nraug no na. Ces cov niag tub rog thiaj rov loo los qhia rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, ua cas peb mus txog nram ntug dej os, cas muaj ib lub tsev nrad zoo zoo, pom ib tug ntxhais nrad mas yeej yog koj tus me Ntxawm ntag, huab tais ntxhais nkauj Ntxawm ntag. Txiv huab tais hais tias, thiab niam huab tais nkawd tias, Yawg, txhob tham txog Ntxawm lawm os, Ntxawm ces ntshe ua ntses qub ntses quav tas. Tiag tiag ntag has, peb ntsia ces yeej yog koj tus ntxhais nkauj Ntxawm thiab yeej yog niag ntsej muag vuab tsuab Ej Me Liab qias neeg ntawd ntag hos. No ces sib hais ces txiv huab tais thiaj tias yog li ntawd kom lawv kwv txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd mus saib. Cov niag tub rog thiaj muab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kwv tuaj txog. Ntxawm twb tuaj tos tias, Kuv txiv, nej twb tuaj lawm los nej tuaj saib kuv? No mas phim huab tais chim chim, phim huab tais yeej tsis teb li no na, thiab niam huab tais na. Es Mej Liab mas dhia tus niag ceg siab ceg qis, niag noob qes niag qau co nto co nto tuaj. Kuv niam thiab kuv txiv nej tuaj saib wb los, los lawv yeej tsis teb li. Ntxawm nqa tau dej qab dej qaub txiv qab txiv qaub coj los txawb pawg lug kom lawv los nrog haus. No ces Mej Liab txawm los hais rau txiv huab tais tias kuv niam huab tais thiab kuv txiv huab tais, yog nej tuaj nej tsis qhia wb paub es, kuv twb tsis nco qab ceev faj dab tsi li, kuv los pauj tsis tau nej. Nrog Ntxawm haus dej ntawm no, nrog Ntxawm haus dej noj txiv qab txiv qaub tos, kuv mus da dej los tso, kuv mam li los nrog nej tham. Mej Liab thiaj li nkag hlo rau pem foob pem toj tawm plaws rov qab los. Ntuj, Mej Liab mas zoo nraug tshaj plaws no na. Hnav kiag ris tsho zoo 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 ncaim lias mas plaub hau npws loo ho, rau khau tawv dub mas tib tug muaj cag caj nco so nciav ho kab lias tom txig nko, loj siab caj luaj ko taus los txog ntua. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd cav hais tias, koj yog leej twg es peb tsis tau pom koj dua? Koj ho cia kuv niag ntxhais qias neeg thiab niag vauv Vub Tsuab no los nrog koj nyob. No ces txiv huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm thiaj mam los hais tias, kuv txiv, kuv tus txiv ruam Mej Liab ces txawm yog tus no ntag no na. Ces txiv huab tais txaj txaj muag lawm, niam huab tais txaj txaj muag, cov tub rog mas txaj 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 muag no na. Ces Mej Liab mam los hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, nej txhob xav li cas, yav nram ntej kuv yeej ua tau dhau zog los lawm. Tiam sis hnub no kuv twb tsis ua lawm es nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Ces Mej Liab mam li los piav lub paum lub ntsis uas thaum Mej Liab mus ntes tau tus ntses ntawd los mus no na, Mej Liab thiaj muaj txoj hmoo los mus. Ces txiv huab tais thiaj mam zoo siab tias txiv huab tais tau ib tug tub vauv tseem ceeb, ib tug ntxhais tseem ceeb, txiv huab tais thiaj muab txiv huab tais lub teb chaws rau Mej Liab kav no na. Ces Mej Liab thiaj li los yuav tau txiv huab tais tus ntxhais Nkauj Ntxawm ntawd thiaj los tsim noob neej rau ntiaj teb no. Ces thiaj li los faib peb ib leeg nyob rau ib qho, peb Hmoob thiaj coob coob. Zaj dab neeg no hais los xaus li no. Nej ib tsoom mloog los ib tsoom saib sawv daws, nej ho nrog kuv mloog tsis lom zem pes tsawg los nej ho lam nrog kuv mloog thiab nej npaj siab yuav mloog zaj txuam ntxiv lawm tom ntej. Peb ua neej nyob tus ruam los peb txhob thuam, luag ruam ruam luag txom txom nyem khaub khaub hlab ntsib tom tej kev los nej txhob qias. Yog lawv txoj hmoo na, tsam muaj ib hnub twg lawv ho txoj hmoo los txog yus ho tau nyaw lawv. Ho lawv txom nyem los yog ntu lawv txom nyem xwb, peb yuav tau sib hlub es tus hlub, luag tej hais tias tus ntse hlub tus ruam es tus ruam mloog tus ntse hais, ib leeg nyob sov ib leeg qaum, ib leeg nyob sov ib leeg ntiag, tus ntse peb yuav lub tswv yim, tus ruam es peb yuav yuav lub dag lub zog. Es peb sib pov hwm, peb sib hlub, peb sib txhawb na ib tsoom phooj ywg. Nej sawv daws ho pab txhawb kuv thiab, kuv tseem yuav hais zaj dab neeg, cov dab neeg qub qub txuas ntxiv mus. Nyob zoo. Nrhiav laib lawm thiab no.